אראפ דא, אראפ דא, זאגט נאר, זאגט נאר, זאגט נאר, אראפ פון די באנק. גייט איר אראפ. גייט איר אראפ. גייט אפ! זאגט נאר, זאגט מיר נאר, איר זענט דא געקומען זיצן? ניין, איך בין געקומען שלאפן. און זייט אזוי גוט גייט אראפ פון די באנק ווייל כ'וויל מיר בעטן ס'בעט. איך האב פונקט אזא רעכט צו שלאפן אויף די באנק פונקט אזוי ווי איר. אויף די באנק האט איר א רעכט צו שלאפן אזוי ווי איר? יא, יא. קוקט מיר נאר גלייך אין די אויגן אריין. אויף די באנק? יא. אזוי? יא. אויף די שענסטע גאס אין תל אביב? יא, יא. אויף שדרות רוטשילד? יא. האט איר א רעכט צו שלאפן אזוי ווי איך? יא. אזוי? ווי לאנג זענט איר שוין אין לאנד? עט אזוי גוט צו שלאפן אויף א באנק אין שדרות קרן קיימת? א חוצפה דאס איז פון די נייע עולים, די נייע אימיגראנטן, אלץ געב זיי די שענסטע בענק און די שענסטע גאסן, אנדערש פאסט זיי נישט. זאגט נאר, זאגט נאר, איר רעדט אזוי שיין, ווי לאנג זענט איר שוין דא אין לאנד? איך בין שוין דא פון פאר די מלחמה. פאר וועלכע מלחמה, פאר די ערשטע צו פאר די צווייטע? פאר די דריטע. די דריטע די מלחמה איז דאך נאכנישט געווען. עט זי זיין. צווישן וועמען? צווישן מיר מיט אייך, אז איר רעדט נישט אראפגיין פון די באנק, גייט שוין אראפ! אראפ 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 געזען א חוצפה זעסטו פון א איד שלאפט שוין די דריטע נאכט אויף די באנק. ווי לאנג שלאפט איר שוין דא? דריי נעכט. דריי נעכט? דריי נעכט. זעסט מען טאר זיך נישט ארויסרירן פון די שטוב אויף קיין מינוט. גייט ער מיך אראפיאגן. דריי נעכט בין איך נישט געקומען אין די גאס אריין און בין שוין א פרעמדער איד אריינגעקראכן מיט די פיס אין בעט אריין. נו וואס זיצט ער? זיצט ער? וואס שטייט ער? שטייט ער? וואס נו ווי גייט גייט ער? ער? קאמאנדעוועט זעסט ער געקומען מיט דריי וואכן פריער אין לאנד אריין. יא, נו שוין, ווי גייט ער? זעצט זיך אוועק. אוי וויי. ווייסט מיט וועמען ער האט צו טוען. היינט וועט מען שוין שלאפן צוזאמען. נאר זאלט וויסן אז באלעבאס פון דיע באנק בין איך, איר העט שלאפן צופיסנס. צופיסנס. נעמט ארויס בעטגעוואנט און בעט אייך ס'בעט. ווי האב איך דא בעטגעוואנט? מיין בעטגעוואנט ליגט נאך אין פאר. אה, זענט געקומען אן בעטגעוואנט אויך? מוז איך אייך שוין אויסהאלטן מיט בעטגעוואנט? נו נעמט ארויס בעט מיר אין פארטפעל. פארטפעל? בעטגעוואנט? נו קוקט אריין העט איר זעהן. ווייסט דא ליגן דאך צייטונגען. כ'על אייך באלד ברענגען מאטראצן. איך שלאף שוין דריי וואכן אויף צייטונגען זעהסטו גאר, און ער וויל אן איבערבעט. שטייט אין נעמט גרויסן ארויס די זעהסטו צייטונגען, מיט לייגט אויס בעטגעוואנט. אט אזוי, בעט ס'בעט דא, העט איר וויסן. די צייטונגען וואס דא. קוקט ער? ווער איז דאס בילד פון די פרוי דא אויף די ערשטע זייט? נו זעהט מען דאך באלד איר זענט א גרינער זענט העשן שלאנג געקומען, דאס איז דאך די מלכת היופי, די שענהייטס קעניגן פון מדינת ישראל. אזוי? לייגט זי מיר אונטער צו קאפנס. כ'על אייך דא באלד געבן, לאט דא, גייט לייגט אראפ, גייט אראפ, לאט דא, לאט דא, לאט דא. נו שוין, כ'זעה שוין מ'טענה'ט שלאפן זיצעדיג. אט אזוי. ווי שטופט איר אייך מיט די פיס? לאזט מיר שוין אויסציען די פיס לאזט מיר שוין. יא, איר האט שוין נישט ווי, נאר ביי מיר אויף די באנק, ציט אויס ערגעץ אנדערש. אפשר האט ער א סיגערעטל? סיגערעטלעך געבן, נאט אייך. אוי, איז דאך מיט אייך גארנישט אזוי שלעכט זעה איך, הע? איר רייכערט אמעריקאנער סיגערעטן? כ'פרעג דיך ווי נעמט איר אזעלכע טייערע סיגערעטן? איך נעם? איר נעמט? איך קויף! איך נעם. און וואנען זאל איך האבן צו קויפן אלץ פון די דריי טעג אין די וואך וואס איך ארבעט אויפן שאסיי? איר ארבעט נישט מער ווי דריי טעג אין די וואך? דריי טעג. און פון דעם לעבט איר? דאס איז דאך מיין מזל, ווען איך ארבעט זעקס טעג וואלט איך דאך געשטארבן. אזוי? איר האט נישט ליב צו ארבעטן איר? כ'על אייך זאגן, אזוי לאנג ווי די רעגירונג געט שטיצע פאר די ניי געקומענע על איך שוין זעהן א צווייטער זאל ארבעטן. אה, זענט איר פון די נעמערס? אה, איר זענט פון די געבערס. אוודאי מען דארף ארבעטן, איר ווייסט דאך ווי מען זאגט, ארבעט מאכט דאס לעבן זיס. וואס זאל איך טוען, איך בין נישט קיין נאשער, כ'האב נישט ליב קיין זיסע זאכן. אוודאי אז איר ווארט מען זאל אייך געבן הייסט ער, איז ער נישט קיין נאשער. אה, און איר זענט דאס, די ווייסט יא, די ארבעט איך טוער. גיי אלע טאג וועגן ארבעט, בין היינט אויך געווען אין ארבעטסאמט און גערעדט מיטן דירעקטער. מיטן דירעקטער אין ארבעטסאמט דארף מען דאך רעדן העברעיש. איך רעד מיטן העברעיש. איר האט גערעדט העברעיש? יא, העברעיש, עברית, די גאנצע צייט. שטעל מיר פאר ווי איר האט זיך געמארדעוועט. איך האב מיך געמארדעוועט? ער האט זיך געמארדעוועט. איך האב מיך געמארדעוועט. זייט אזוי גוט, כ'וויל אייך עפעס פרעגן. און ווי זעט איר אויס מיט די הויפט זאך? קענט איר נישט מיין משפחה? כ'פארשטיי נישט. וואס פארשטייט איר נישט? איך האב דאך אייך געפרעגט ווי זעט איר אויס מיט די הויפט זאך? אויף דעם האב איך אייך גענטפערט, קענט איר נישט מיין משפחה? בענץ. בענץ? בענץ. ווער איז דער בענץ? אה, בענץ איז נישט ווער, בענץ איז וואס? דאס איז א נייע ערפינדונג, מיין פאטענט. בענץ, דאס זענען די ראשי תיבות פון פיר ווערטער, בית, בקיצור, עין, עקאנאמיש, נון, צדיק, נישט ציון, עקאנאמיע פריי, איינשפארן ווערטער, בענץ. פארשטיי נישט דעם שכל. וועל איך אייך געבן צו פארשטיין. איך בין געקומען פארשטייט איר מיך צו די איבערצייגונג אז די גרעסטע קללה ביי אונז אידן, דאס גרעסטע אומגליק זענען די רעדעס, אויף די גאנצע וועלט, אויף אלע אקטן, אקאדעמיעס, חתונות, פארזאמלונגען, ברית'ן, תנאים'ס, נישט מען געבט נאר מען רעדט. מען ווארפט ארויס טויזענטע ווערטער, טויזענטע מיליאנען ווערטער בחינם. ווי האט אבער זיין אמת איינפירן מיין ערפינדונג אז אלע אידן וועלן זיך אויסלערנען רעדן אויפן סיסטעם בענץ, וועט מען דאך איינשפארן אוצרות מיט ריי. נו גוט, אבער וואס העט אונזער מדינה האבן פון איינגעשפארטע ווערטער? אויסלענדישע וואלוטע, דעוויזן. דעוויזן? פון ווערטער? פון ווערטער, פון ווערטער. ווי איז דער חשבון? א פשוט'ער חשבון, א ווארט איז א רענדל. אה, יענער חשבון, שוין שוין, כ'האב שוין גענוג אז יעדער רעדנער העט איינשפארן זיין רעדע אסאך ווערטער, העט ער דאך ממילא איינשפארן נאך מער צייט, און צייט איז דאך געלט, און פאר געלט קען מען בויען פאבריקן, האט ער אן חשבון אויבן אויף. שיינער חשבון, א משוגענער חשבון זעסטו. נאכאמאל, א רענדל איז א ווארט, א ווארט איז צייט, צייט איז געלט. געלט איז פאבריקן, פאבריקן איז עקספארט, עקספארט איז דאך דעוויזן, אויסלענדישע וואלוטע. באלד קומט אויס לויט אייער חשבון אז א ווארט דאס וועט זיין אזא א מטר סחורה? ניין דאס איז אפשר צו פיל אבער א ווארט האט א ברירה צו באטרעפן א. א קילא צוקער. דרייווער. הייסט עס אז א רעדע פון א רעכטן דאס איז א גאנץ זעקל צוקער? יא, און א רעדע פון א לינקן איז א קעסטל פייגן. און א רעדע פון א רב דאס איז א פעסל בוימל. האט ער שוין בוימל, ער האט שוין צוקער און ער האט שוין פייגן. און דאס וועט מען שיקן אויף עקספארט? נאר וואס דען די רעדעס ווילט איר שיקן אויף עקספארט? און אז מיר וועלן האבן עקספארט, עט מען דאך גיין אין גאלד מ'עט דאך זיין ס'גליקליכסטע לאנד אין די וועלט. אוי וויי מיר געוואלד, אז מ'עט זיין אזוי גליקליך מיט גיין אין גאלד אפשר וועט מען נישט דארפן צאלן קיין שטייערן. איז א חוצפה פון א איד ער וויל שוין נישט צאלן קיין שטייערן אויך, שטייערן עט מען יא צאלן, נאר מ'עט נישט טארן רעדן ווייל ס'וועט דאך זיין בנס. און אז מען רעדט יא צאלט מען נישט. נו וואס דארף די ווידער דארף מען דאך ווידער דעם בנס. באלד דער בנס הייבט מיר עפעס אביסל אן צו געפעלן עפעס, אבער איין מינוט ווי ווי עט דאס אויסזעהן פראקטיש? מיך. לאמיר גיין אויף צוריק, לאמיר גיין אויף צוריק. איר געדענקט איך האב אייך געפרעגט ווי זעהט איר אויס מיט די הויפט זאך? אויף דעם האב איך אייך גענפערט, קענט איר נישט מיין משפחה. ס'קלעבט זיך דאך נישט. וואס דארף זיך קלעבן? די גאנצע חכמה ס'זאל זיך נישט קלעבן נאר מ'זאל איינשפארן רייד, איינשפארן ווערטער. נאכאמאל, איר האט מיך געפרעגט. ווי זעהט איר אויס מיט די הויפט זאך? אה, איז א איד וואס האט ליב אסאך צו רעדן, וואס ער קען נישט דעם בנס, וואלט איך געזאגט וואס מיינט איר די הויפט זאך? א וואוינונג. אוי! א דירה. יא יא, אזוי ווי ער האט נאר ארויסגענומען ס'ווארט פון מויל. וואלט איך אייך אויף דעם געענטפערט, א דירה מ'האט מיר צוגעזאגט. ווער? די רעגירונג? ניין, א פריוואטע מעקלער. איז דאך גוט. וואס הייסט איז גוט? דארף מען דאך האבן געלט, האב איך דאך נישט, וואוין איך דערווייל ביי מיין משפחה. וואלט איר דאך מיך געפרעגט. באלד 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 באלד, וואלט איך דיך געפרעגט אז איר וואוינט ביי אייער משפחה, טא וואס שלאפט איר אויף די באנק? וואלט איך אייך אויף דעם גענטפערט, קענט איר נישט מיין משפחה. בנס. דאס איז דער בנס. איר פארשטייט? הא-הא-הא. אז איר פרעגט מיך א זאך דארף איך אויסרעכענען באלד וואס זאל איך ענטפערן אין א האלבע שעה ארום. באלד. אלע ווערטער פון די מיט וואס זענען ארויסגעווארפענע רייד. ארויסגעווארפן. בחינה, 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 דער בנס געפעלט מיר. געבט מען מיך עפעס א פרעג, איך וויל אויך זען ווי איך זע אויס מיט דעם בנס. איך פארשטיי דעם בנס. באלד, באלד, באלד. אפשר האט ער א היינטיגע צייטונג? יא, ניין, ניין. אוי, זעט איר האט נאכנישט געכאפט דעם בנס. אז איר ענטפערט מיר יא אדער ניין, האט איר דאך נישט איינגעשפארט קיין ווערטער, וואס האט איר דא אויפגעטוען פאר די מדינה, ווי האט איר אן עקספארט און ווי האט איר די דעוויזן? באלד אז איך האב נאך נישט געכאפט דעם בנס אין קאפ אבער איין מינוט, איך האב נאך, געבט מיר נאכאמאל א פרעג. נאכאמאל, נאכאמאל, אפשר האט איר א היינטיגע צייטונג? נישט מיט מיר, נאר מיט מיין שוועגערן. כ'פארשטיי נישט וואס ער רעדט. שוין, כ'האב בנס, כ'בין אריין, שוין, כ'האב, וואס האט ער? ווי זענט איר אריין? וואס האט ער? וואס האט ער? וואס האט ער? אבער מען מוז דאך אויסרעכענען ווי אזוי זענט איר געקומען צו דעם ענטפער? אוי וואך איז איך באלד באלד אויסרעכענען. יא. איר האט מיך געפרעגט? יא, אפשר האט ער א היינטיגע צייטונג. האב איך אייך געענטפערט, וואלט איך אייך הייסט עס געענטפערט, איך האב א היינטיגע צייטונג, נאר ס'איז נישטא וואס צו ליינען. אזוי. וואלט איר מיך געפרעגט ווי מיינט עס וועט זיין מלחמה, וואלט איך אייך געענטפערט ס'וועט זיין און מ'ווייסט נאך נישט ווען. לאמיר זאגן יא, וואלט איך אייך געפרעגט און אויב עס וועט זיין מלחמה לויט אייער מיינונג ווער וועט געווינען? וואס הייסט ווער? די דעמאקראטיע. וואס הייסט ס'איז דא צוויי דעמאקראטיעס? די אמת'ע דעמאקראטיע. וואס הייסט ביי אייך די אמת'דיגע דעמאקראטיע? די אמת'ע דעמאקראטיע הייסט אז א מענטש ווערט נישט עקספלאטירט פון קיין מענטש און די באציאונג פון מענטש צו מענטש איז א מענטשליכע. למשל? למשל, איך ארבעט אין פאבריק. יא? ביי די ארבעט טו איך ס'מייניקע און דער דירעקטאר. זייניקע. יא, אבער נאך די ארבעט זענען מיר שוין ביידע גלייך. דעמאקראטיע. דעמאקראטיע. יא. פארקערט, נאך די ארבעט פארבעט מיך דער דירעקטאר אין א רעסטאראן. אויף אן אוונטברויט. אוודאי, אוודאי. און ער צאלט. אוודאי, ער פארדינט דאך מער. דעמאקראטיע. אזוי. דעמאקראטיע. און נאכן אוונטברויט נעמט ער מיך מיט אין א סינעמא. יא. און נאכן סינעמא איז דאך שפעט. זאגט ער, וואו וועסטו יעצט גיין שלאפן? ס'איז דאך שפעט, קום צו מיר שלאפן. און ער נעמט מיך אריין צו זיך אין אויטאמאביל, און פירט מיך אין זיין אויטאמאביל צו זיך אהיים אין די וואוינונג, און ביי זיך אין די וואוינונג פירט ער מיך אריין אין זיין שלאפצימער, און אין זיין שלאפצימער בעט ער מיר ס'בעט, און ווי אן אמת'ער דעמאקראט קרעמפירט ער זיך נישט, און שלאפט מיט מיר אדורך צוזאמען א גאנצע נאכט. און דאס האט פאסירט מיט אייך? מיט מיר? מיט מיין שוועגערן! אוי!